Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 11, 2025, tlawngkai ni li zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Tidim peng hrangah ralhrang in budget tampi an hmang. Myauk U sizung ih bom an thlakmi ah minung 33 an thi. AA controlnak khua pahnih ah hrilawknak an tuah thei lo ding. 12 billion man rit theih si an kai. Ralhrang vanzam hmunpi an kap ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Tidim peng hrangah ralhrang in budget tampi an hmang. Hramhram in thuneihnak a latu State Security le Peace Commission, SSPC cun Chinram ṭhansoternak ding hrang le Chinram remṭhatsalnak ding hrang tin budget an retmi tangka zatek sungah 80% cu ralhrang ralkap pawl in an timmi Chinram acozah pawlkom Chief Minister in Tidim peng hrangah hman thu ralhrang kuthnuai acozah hnaṭuantu le company hnaṭuantu pawl in an sim. Ralhrang ralkap in an timmi Chinram acozah pawlkom ih Chief Minister ṭuan rero laimi Tidim peng tualsungmi Doctor Vung Suan Thang cu a harhdamnak a ṭhat lo ruangah a liamcia 2025 kum October thla thawk lamah khan a hnaṭuan a cawl sung ih amah aiawh ah caan karlak sung Chinram Chief Minister hnaṭuantu dingah SSPC ralkap pawl cun Colonel Khin Maung Htwe cu an aiawhter thu CDF Hakha hnen in theih a si. Hakha khuapi um company neitu pakhat cun SSPC ralkap acozah in Chinram ṭhansoternak ding hrang le Chinram remṭhatsalnak ding hrang tin budget an retmi tangka hi a ṭhahnem zet ko. Asinain tuikum cu kum dang tluk cun a tam lo. Tuikum hrang ralhrang ralkap in budget an retmi tangka hi zatek sungah 80% cu Tidim peng hrang an fehter. Tidim lei in Chief Minister an ṭuan ruangah a si men thei. Atu khal ralhrang ralkap pawl cun Colonel Khin Maung Htwe cu Chief Minister hna an ṭuanter ruangah anmah ralhrang ralkap in ziang hmuahhmuah an tawlrel thluh ih company neitu pawl hrangah hnaṭuan ding khal a har tuk zo, tin a sim. Ralhrang ralkap acozah cun tuikum hrang Chinram sung ih budget an zemnak cu Hakha, Tidim le Khaikham hrang tin hmun thum lawngah a si ih cuih sungah Hakha peng sung ih budget an retmi hi a mal bik a si, tiah ralhrang kuthnuai acozah hnaṭuantu hnen in theih a si. Ralhrang ralkap kuthnuai acozah hnaṭuantu pakhat cun budget hi kan zem tikah bulpak in acozah hnen ih a ra hmaisatu le company tum deuh hmuahhmuah a tom in pek an si ṭheu. Anmah company lam khal in a tom le bawr in an pek ve hai ruangah hin tangka a suah theimi hmunram paoh ah budget a tlami a tam deuh ko, tin a sim ve. Ralhrang ralkap acozah in budget an thlakmi hnaṭuantu company pawl khal hin ralhrang ralkap acozah hnenah tangka a tom le bawr in an pek hai lawng si loin local hriamkai pawlkom khal in zatek sungah 15% an dil ve hai, tiah ralhrang kuthnuai acozah hnaṭuantu le company hnaṭuantu pawl in an sim. Myauk U sizung ih bom an thlakmi ah minung 33 an thi. Yakhai ramkulh Myauk U peng khuasungmi pawl an tuamhlawm awknak Myauk U sizungpi ah ralhrang ralkap pawl cun pawn 500 tluk ritmi bom pahnih an thlak ih tualsung mipi minung 33 an nunnak a liam thu le mipum 76 leng hliam an tuar thu Yakhai thuthang hrampi in an sim. Mizan December ni 10 zan nazi 9 le minit 13 hrawngah Myauk U khuapi sizung ah ralhrang pawl cun pawn 500 tluk ritmi bom pahnih an thlak ruangah tualsung mipi minung 33 an nunnak a liam ih minung 76 leng in hliamhma an ngah, tiah Yakhai thuthang thannak Naring Carai in a tarlang. Nunnak a liammi pawl sungah hin minung 33 cu an hmin cazin thawn nemhnget theimi an si zo. Cuih sungah mipa 17 le nunau 16 tin an zate kom in minung 33 an si. Hliamhma a tuarmi minung 76 sungah hin mipum 27 cu an hliamhma a beset zet ruangah nunnak liamtu cazin hi an pung bet sal theimi a si. Ralhrang ralkap pawl in bom an thlaknak sizungpi khal a siat thluh, tiah Myauk U hmunram raltlan pawl hrang bomnak petu in a rel ve. Tuvek in ralhrang ralkap pawl ih bom an thlak ruangah hin Myauk U sizungpi cu a kang ih khuami pawl cun runsuah hna an ṭuan ko nain ralhrang ralkap pawl cun raldonak vanzam in bom an thlak sal ding ti an phan ruangah duhvek in runsuah hna an fehpi thei lo. Tufang hi Yakhai ramkulh Kyaukphyu peng sungah ralhrang ralkap le Yakhai ralkap ULA AA karlak ah do awknak cu pehzom rori in tuihsun ni tiang a sosang rero lai, tiah Yakhai thuthang hrampi in an sim. Cuvek in Yakhai ramkulh kum hnih sungah Ralhrang kawngsil ralkap le misual hriamkai pawlkom pawl ih kutthlaknak ruangah sualnak nei lo mipi 1152 an nunnak liam ih mipum 2154 hliamhma an ngah vekin minung 1034 kaih an tong, tiah Arakan Pyithu Dothlengnak Acozah hnuai ih a ummi Humanitarian and Development Cooperation Office, HDCO in thu an suah. Hi cazin hi Yakhai ramkulh ah khuapi lak do awknak a suah thawk 2023 kum November thla ni 13 ihsin 2025 kum November thla ni 13 tiang ralhrang kawngsil ralkap le ARSA, SRO, ARA, RIM tin misual ralthuam kai pawlkom pawl ruangih siatsuah a tongmi Yakhai mipi pawl ih cazin a si tin HDCO in an thusuahmi sungah an langter. Cuih sungah ralhrang vanzam ralkap ih vanzam in bom thlak tonak, ralhrang ralkap battalion hmunpi pawl le ralhrang Navy pawl ih ralthuampi cerek ah ngahmi pawl ruangih nunnak liamtu hi mipum 1005 an si ih hriamhma ngahtu hi 2135 an um tin an langter. A dang nunnak liamtu 147 le hriamhma ngahmi 18 pawl cu ARSA telin misual ralthuam kai pawlkom pawl in bawhthup ih kahnak pawl an kaih ih an thahmi pawl an si tin an rel. Nunnak liamtu sungah nunau 39.4% an tel ih kum 10 hnuai nauhak hi 7% an tel tiah theih a si. Hliamtuarmi 2153 khalah nunau 40% le kum 10 hnuai nauhak 9% an tel tin an langter. Kaih a tongmi 1034 sung khalah ralhrang kawngsil hnen ih kaih a tongmi hi 1004 an si ih ARSA telin misual ralthuam kai pawlkom hnen ih kaih a tongtu hi 30 an um tiah HDCO ih an cazin vekin theih a si. Kaih a tongtu misual sungah nunau 16.3% le kum 10 hnuai nauhak 10.5% an tel tiah HDCO in thu an suah. AA controlnak khua pahnih ah hrilawknak an tuah thei lo ding. Arakan Army AA in ralhrang kut sung ih an lak zomi Ayeyarwady ramṭhen khua pahnih ah hrilawknak an tuah thei lo ding tin thuneihnak latu ralhrang kawngsil ih an propaganda le an thuthannak zung hmangin thu an suah. AA controlnak Ayeyarwady ramṭhen Pating peng Bawmi khuate uksuh le Majijin khua uksuh pawl ah hrilawknak kan tuah thei lo ding tin ralhrang kawngsil in thu an suah. Majijin le Bawmi khua cu Arakan Army AA in tui 2025 kum January thla zarh hnihnak ah ralhrang kut sungin an rak lak thei ih tuisun ni tiang AA in an control laimi khua pawl an si. Majijin le Bawmi khua pawl cu Yakhai ramkulh Kua peng thawn a pehtlaih awmi hmunram an si ih AA in Kua khuapi an lak hnuah cuih khua pawl cu ralhrang kut sungin an lak thei cihmi a si. Cuih tlunah AA le ralhrang kawngsil ralkap karlak do awknak a suahnak Tapawng peng ih khua pahnih khalah hrilawknak kan tuah thei lo ding tin ralhrang kawngsil cun an sim. Tapawng peng cun Hliaci khua le Tipphiu khua pawl ahcun hrilawknak tuah thei ding dinhmun a si lo tiah ralhrang kawngsil lam in an rel. AA controlnak Majijin le Bawmi pawl cu ralhrang kawngsil in la thei sal dingah Tapawng peng in ralhmai nor in an do ruangah Arakan Army AA thawn kap hnih karlak ah do awknak a suakmi a si. Ralhrang kawngsil cun hrilawknak a ṭumkhatnak le a ṭumhnihnak pawl tuah thei dingin an tawlrel ih cuih a ṭhen ni ten hi khua pawl ahcun hrilawknak tuah thei ding dinhmun a um lo tin thu an suah. Ralhrang kawngsil in Yakhai ram sung ih an control thei laimi Sittui, Sittui le Ceuhphiu peng ih um khua pawl telin khua uksuh 71 ah hrilawknak kan tuah thei lo ding tin an sim. Ralhrang kawngsil pawl cun Sittui peng ih uksuh 18 le Ceuhphiu peng ih khua uksuh 53 pawl khalah hrilawknak kan tuah thei lo ding tin thu an suah. Hrilawknak an tuah thei lo dingmi Sittui peng ih khua 18 pawl cu Kasapa, Timpungṭan, Chawngnuai, Cetawpin, Kankawcun, Citaw, Khaṭinpaih, Cuite, Tingṭan, Ciamatauh, Nyuyawngchawng, Chilaiphin, Amincun, Padalik, Mitna, Ngatauhtet, Tawkan le Wabu khua pawl an si. Cuih khua zate hi raldonak ruangah khuasung um mipi pawl cu hramhram in an suahtermi khua pawl an si ih, tualsung mipi pawl cu Sittui khuapi phungki tlawngah beunak hawl in ral an tlan ih, bawmtu an nei lo tikah cun ei in siseh, sinfen lam khalah nitin harsa zetin an nun an hmang tiah theih a si. Ralhrang pawl in hrilawknak an tuah thei lonak ding Ceuhphiu peng ih khua pawl cu Sanemi khua ih veng pawl, Teṭan, Techawng, Minpin, Likhamaw, Cetting, Kattapi, Kankaw, Pantawpin tin khua pawl telin khuakom 53 ah an tuah thei lo ding thu an phuang. 12 billion man ritthei si an kai. Arakan Army ULAA controlnak Yakhai ramkulh thlanglam Ṭawngku khuapi ih kuat dingmi tangka 12 billion tlum man chi thapuaktertu sihlum ting 85 tlum man an kai, tiah Central Committee for Drug Abuse Control, CCDAC cun December ni 10 sun ah thu an suah. A liamcia November ni 29 zinglam nazi 8 ah security sungtel pawl telnak komkhawm pawl cun Ping U Lun peng Ṭhungbu khua kiangah Wui Lun Ṭhun in a mawng ih Awng Tu Phiu le Pi Phiu Hing ti kawmi factory pawl ih thlunmi mawṭaw pakhat cu cawlter in cekfelnak an tuahmi ah mawṭaw sungah chi thapuaktertu sihlum ting 23 tlum man an kai. Hliakhlainak an tuahmi vek a si len cui ni zanlam nazi 9 le khuai ah Pin U Lun peng Mitchi Pin khua kiangah plastic bawm sungah ritthei si 6.2 million an kai bet ci ih an kaimi ritthei si zate kom in 8.96 million man an kai zo tiah theih a si. A hmun ih zinzoinak an tuahmi vek a si len chi thapuaktertu sihlum pawl phurhnak ah a teltu Caw Mu Ṭhun cu tui December thla ni 1 zan nazi 10 ah Panṭawng peng U Sia Pin khuapi Yatana pungveng ih um ah inn ah an kai ngah. Cui tlunah amah thawn a teltu pawl a simi Panṭawng peng U Sia Pin khuapi um Caw Caw, Hing Si Tu le Siṭawng khuapi um Caw Mawng Mawng Hlai ti ih kawhmi Ku Chu pawl kai dingin an tang lai tiah theih a si. Hi ritthei si pawl cu Sian ramkulh in Yakhai ramkulh Ṭawngku khuapi ah an phur ih an zuarmi a si tiin kan theih ruangah anmah pawl cu ritthei sivai le thinlung thleng danglamtertu sivai thawn a pehpar awmi dan le dun veng in thubuai tuahsak an si zo ih kunsep pihmupa baltu pawl cu pehzom in kan pholang vivo ding tiah CCDAC Myanmar in an tarlang. Ralhrang vanzam hmunpi an kap. Peku ramṭhen Ṭawngngu peng ralhrang kawngsil pawl ih K2 Matri vanzam ṭumnak hmun cu rocket thawn an kap ih cumi ah ralhrang cerek le bom retnak kutawng pawl a puak kang ih kilhimnak latu ralhrang minung paruk khal an thi tiah BWM cun December ni 11 zinglam ah an sim. BWM pawl ih an sim dan vek a si le ralhrang pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi thahnak ih an hmanmi tualsung mipi inn le lo siat thluh ko in bom an thlakmi hrang diesel an retnak hmun cu tum hrim in Ṭawngngu K2 Matri vanzam ṭumnak hmunpi cu kannih BWM le hnaṭuanpi pawl thawn a liamcia December ni 9 zanlam ih kan kapmi a si. Kannih dohthlengnak tuahtu BWM le hnaṭuanpi pawl in 107 mm rocket bomb paruk thawn ralhrang vanzam ṭumnak kan kapmi ah a zaten hlawhtling zet in kan kap suak thei. Cui rocket kan kapmi sungah pawn 150, pawn 200 le pawn 300 bomb pawl cun ralhrang pawl ih ralthuam retnak kutawng a tlak ngah tiah kan thei. Ralthuampi rocket thawn kan kahnak hmun hi bomb le cerek pawl an retnak a si ruangah minit 30 rei lo ah a kiangkam hmanah um nawn lo in rapthlak tak in puak kuai awn a suak. December ni 10 zanlam khalah ralhrang pawl ih ralthuam retnak kutawng a puak rero lai. Ralhrang pawl ih ralthuampi cerek le bomb retnak ṭum li hnak in mal lo a puak. Cui bomb puak awn cu Ṭawngngu khuapi ih hmunram zate ih um mipi pawl khan in a aw an thei. Cui tlunah ralthuam retnak kiang ih um kilhimnak latu ralhrang minung paruk khal an thi. Minung tam zet in hriamhma an ngah. A tlun ih kan tarlang lomi ah vanzam ṭumnak hmun hrekkhat khal a siatmi tam zet a um. Kannih dohthlengnak tuahtu BWM le hnaṭuanpi pawl dinhmun in ralhrang pawl ih diesel retnak tum hrim ih kan kahmi a si nain tui ralhrang pawl ih bomb retnak le cerek an retnak pawl puak thluh ko ih kan kah ngahmi khal tum hrim lo in hlawhtlinnak maksak kan hmuhmi a si. Ralthuampi rocket thawn kan kahmi ah a hleice in ralhrang pawl in raldonak hrang ih an hmanmi bomb le cerek pawl an retnak kutawng a kang. Cui puak kuainak ihsin bomb dangdang an puak kuai vivo ruangah bomb a petmi pawl cun vanzam ṭumnak hmun tam zet a siat ngah tiah theih a si. A tlun ih ralhrang vanzam ṭumnak hmunpi kahnak ih tel ṭangrual mipi ralkap pawl tla cu BWM ih hohanak in ACPLF, KNLA, Tanṭawng sak lamah nasa tak ih cangvaihnak tuahtu Fighter Sakhe pawl kom, KNLA Brigade 2 Battalion 5 pawl kom khawm ih kan domi a si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.